Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. This is Comrade Stanley Osazah Osakwe Wodin. Today is Xmas, Christmas to be precise, because I've seen some persons criticizing the use of the word S. So I have to quickly correct myself to say Christmas. Happy Christmas to you all. It's me, your brother. Very firstly, I really need to be part and parcel of your activities today in this Yuletide period. I may not be where you are, but through my live broadcast this afternoon, I think I can reach out to you anywhere you are. If you are eating at your dining table, you are watching me now, I am with you. If you are swimming at your swimming pool, you are watching me now, I am with you. I want to officially say a very big thank you to all Edo people for your overwhelming support. Let's be candid to us, to ourselves. It will be very, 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 very difficult for the likes of Osakwe Wodin to stand alone, if not because of your support. We've seen hiccups from different corners, trying to bedevil our progress, trying to bedevil our growth. But for the fact that Edo people worldwide, because if you say I should identify in persons those that are standing by me, I cannot identify, because they are too numerous to be mentioned. The love and likes is overwhelming. And I think to some extent, the only prayer that we'll be praying today is for me not to fall into the hands of my enemies. We have been blackmailed. We have been maliciously snared. There was a deliberate attempt to bring down our reputation. But Edo people, with all sense of respect for the dignity of human person, and with the ability to analyze and know what is right from what is wrong, everyone stood firmly. And as of today, the resultant is efficacious. It is good to be good. And I have to learn to do better. By the power of our ubiquitous God Almighty, we are approaching 2021, and we are going to reach, and we are going to enter into 2021 in Jesus' name. Amen. We'll try as much as possible not to disappoint those who has reposed confidence on us. Everyone sees it on media. Even up to today, Comrade Stanley Osazah, take this. Comrade Stanley Osazah, take that. Comrade Stanley Osazah, take this. It is not as if I am the best or the most better person. No. If we have to look at it from my personal characters, I have so many flaws and mistakes. In fact, I may not be deserving. If those who are extending their olive palm to Osakwe Wodin wants to judge on the basis of my personal character, I have not been able to meet up to expectation. But the truth still remains. I am overwhelmed. I am shocked for the love and fine works. Now, when it comes to issue of my profession, C of O, survey, I have been doing C of O and survey in the past, but I've never witnessed this kind of huge patronage from Edo people worldwide. I have never. While I was clamoring for stomach infrastructure, if dem no share this money give me, me no go gree. While I was clamoring for it, I never see any benefits. But today that I've decided to say, no, let us stand on the path of what is right and let us do what is right at a particular time. My brother, dem use the stomach infrastructure tire me. Dem use am tire me. Today, the patronage, in fact, many work dey ground now wey e be say I never fit do. No chance. Go and do my own, go and do my own. Abba. I will be the most ungrateful person if I fail to acknowledge. Some people say, no be work dem give you. As dem give you work, no be you do the work. No be help dem help you. No. There are so many persons that can do the job better than I do. But everyone is saying, give it to Osakwe Nokwodi. So if it is given to Osakwe Nokwodi, it is help. Sorry, please, excuse me. 1 minute. 1 minute, please. My battery is about going down. I never knew, so I have to change my power source. See your phone. Okay. 50 by 100 each. Okay. Okay. Wa de gbe tie. In real life video now. Yeah, or you have to be tie we. Yeah, true. Now. Yeah, tie we. Tie number one na him. Okay, yeah, tie we, yeah, true. Costa. Sorry. Sorry. I have to. Sorry, I have to. My power just. I never knew that the battery was going down, so I have to now. So as I was saying, if we have to look at it, if we have to look at it from the sincere perspective, I am not the best person. There are so many persons. In fact, just a little minute that I said I want to change my power source, I just received a call from someone who wants to do C of O. And what did the person says? My brother in abroad, my sister in abroad gave me your number. My brother in abroad, my sister in abroad, my brother in abroad. Let me tell you the simple truth. If I say I am not happy, if I come out to say I am not glad, believe you me, I will be the most ungrateful person. In fact, I now see myself as an individual that is in trouble because I am now being beckoned with the responsibility to continue to do what is right. It is a challenge. It is a challenge. No be only me dey, but the love sef dey tire me. I dey believe. Comrade o, comrade o, comrade o, comrade o. On the normal situation, who be me? On a normal situation, who be me? When dem say, okay, make dem really talk am, make talk am as e be. Who be me? Just a mere person. Who be me? We get great men and women. This thing wey we dey talk so, both in political class o, both in diaspora o, both in the do, everywhere. Oh, Larry, Comrade Larry, Comrade Larry, Comrade Larry. Who be me naturally? In fact, as I dey thank Edo people worldwide, greatest thanks goes to our ubiquitous God for making it possible. And again, the likes of Stanley Ojay, Ebegwe Ogiamien, the likes of Okumbo all the way from Australia, Kingsley Mene. Let me tell you all, I say a very big thank you, because if to say I no dey hear word, by this kind of time I would have been relegated to the background. When I go wan talk, they go come meet me. Hey, comrade, comrade, no be so. We no go gree. You need to support her. You need to do this one. Comrade, how can you be stand? Forget about stomach infrastructure. You must push Edo forward. You must join them. Comrade, you wey be fighter. Comrade, you wey be this. Are you not supposed to defend your own place? You are because of money. You are doing. They no give me chance. Mostly Stanley Ojay. He no give me space. At the end of the day, I now agree to take part. As I take part finish, I dey busy. As I take part finish, as at today, my business in respect to my C of O, comrade o, patronage from all corner. And by the power of God, on the 10th of January, by the power of God, we will officially launch our office. And we dey grow on a daily basis for this our business. As at today, when I do survey for you, I no go wait make you come meet me or make you come my office. I never get office, so man, not proud o. My office is coming on the 10th. For now, na mobile. And we're going to launch that office in Jesus' name. Now, if when we do am finish, I no dey say make you dey find me here and there. It's for me to get your phone number. I will send your material to your doorstep. Even if our office is open, we will not only do for you, we will take it to your doorstep. And we are extending our tentacle very soon, including interlocking and many more. We go come out with those formal announcements as the year 2020 gets to its end. May God continue to bless you all in the name of Jesus. All of you. Dem Osakwe, they get level. Dem Osakwe, dem who be Osakwe? No be tree near tree, no be make monkey dey fit jump from tree to tree. If one tree dey here, the other one dey Ring Road, the monkey go come down for tree, go trek. E go climb am. You dey see me for media every day. The Osakwe, those boys for Edo, no level. If not be the support, the collaborative effort of all of us, including you, we no get level. Talking for Facebook no make you be anything. Na data you get, na you talk. Na when people watch you and agree to wetin you talk, na e be something. Everybody can pick their phone to speak. So it is not peculiar to one person. So when somebody watch you and say, "Oh, I love what this man is saying," na him be the thing. If somebody no acknowledge am, you just dey open mouth gba, gba, gba there. You are saying nonsense. Except if it is acknowledged by those watching you. So all dem us, all dem we know say nobody is a monopoly of knowledge. Nobody is a monopoly of idea. If you think you can stand alone in life, and you think you have made it in life, and you are no longer looking for more, and you think you can do away without people, you can do without people, sorry. Believe me, you are going to die in isolation. Now, let me give you a classical example. As they create this world, if they put only you inside, only you inside this world, with money, food, and everything, you will not last 15 days. You will die. You will even dey look for something to kill you. For here, run go America, nobody. You run go Lagos, nobody. You run go Saudi Arabia, nobody. You run go UK, nobody. Only you dey the earth. You look for wetin you take kill yourself because you need communication. You need the next man to be able to feel the impact of life. So on my part, on behalf of Stan Osadi Enterprise, believe you me, I am saying a very big thank you in three main ramifications. One, in the course of the pre-election era, Stanley Ojie, many more, where we were, although I was not a member of any of the group, EPM, or as the case may be, but we are having support for the EPM based on our personal actions and the stomach infrastructure. Then, still on the pre-election era, we accepted to stand to defend what is right. And I know that nobody is perfect anyway. So we are Oliver Twist as a human, we continue to ask for more. Then during this period, the love and overwhelming, we devoted all our time and attention, our strength, because it was like a do or die. I won't deceive you. To me, I was more desperate in that elections than the governor himself. Because I stepped on toes. Those who we were supporting, who thought that we were with them, and later noticed that we've taken a firm stance, will never be happy. So, if we had lost the elections, it's either I'm no longer in Edo State or I will be preparing my meal ticket in prison. Because definitely, when they want to get at you, they must surely get at you. Don't try government. Anybody who thinks he can wrestle with government, you are still sleeping. That was why the late president of Nigeria, a military president, General Sani Abacha, he said, if insurgency lasts 24 hours in the country, know that the government is involved. That was a statement. If insurgency lasts 24 hours in a country, know that the government is involved. That was the statement credited to late General Sani Abacha. So if anybody thinks that you can confront government, you are wasting your time. Every instrumentalities is with the government and they know how to use it. So I was very desperate. I don't want to hear losing. So when I saw the disqualification of the governor, the purported disqualification of the governor in the primary elections, the intended primary election or the screening as the case may be, I never knew what prompted me to sing Oga Carry Ticket Go, which was the official campaign song of His Excellency Governor Godwin Obaseki. After then, the love begins to come in. I was overwhelmed. I thank God that I took a firm and the right decision. I must commend distinguished Senator Egie Edobor Uzamere, a man who has given me freedom in the political system. Uzamere will not tell me, comrade, he has never given me a condition. I always study his body language. Uzamere has never given me a condition in politics. He has never given me a precondition to say, this is what we're going to do. If you don't do it like this, I will not listen to you. No. I have never bought a bottle of Pepsi as a gift to Senator Uzamere. But when we check what Uzamere has done for me, believe me, I no go fit explain. Mr. Sammy Ihaza, you are one of my great friends. You fit dey vex for me. Say, ah, this boy wey suppose stand well. No, no. But today, I dey see the love wey yourself dey show me. Escobar Owen, my great guy. Forget say we no get the same political orientation, but I still believe you too much. But these are men. See, I no go fit understand. My mind just dey sweet. I just dey happy. Why I dey happy be say me, I no fuck up. If to say I fuck up, eh, I for dey regret now. You just see the easiest part in life is try make you dey listen. If person wan talk, no do like say you too know, because the information wey dem wan give you fit make you change your life, change for the better forever and ever. They can be sharing money in your backyard. Somebody will come from United States to collect. If you no get information, dem go share am finish. Person wey dey as far as Australia go come collect. You wey dey the house no go know something dey happen for your backyard. You need information. So you do not need to shut anybody down to say, "Shut up, I know everything." If not, you are going to lack in totality. You are going to lack in totality. Say you say, "I don't really know. Make dem go sit down. Who dem know me? Na me be this." Anybody wey put, wait, the Bible said, "Never lean on your own understanding." I want to pray on a daily basis. I dey fear to laugh blind person. I dey fear to show, to proud, because the day wey you go fall pass, if you fall, nobody go rise you. You go fall pass them because many people even dey wey dey wait say to see say this man wey dey proud, wey dey form this one, we dey wait am. They go dey pray make you even fall. But all dem we like me as I dey so, I cannot tell you say na so I be. I dey try live my life peacefully, because at the end of the day, if I come go proud like this for you, tomorrow I no come be like as I tell you. My hand come, no be shame. I do not want to be shamed. God no let them shame us. So the best thing is for me to calm myself and to dey live my life peacefully. You just dey form say, I hear the form say, na me, dem know me, 30 million for na me be Osakwe. The day wey be say e no come dey, for you to fit meet person, go tell am say, "Hello, bros, abeg, just find me small thing." You say, "Na fuck up o," hungry dey kill you dey go. Na fuck up o. One day dem hear say you die because of proudness, because you don already show wetin you no be. You cannot be free. You cannot be free. That's why I say this. So if na make, I no dey go dey ready down say I want to do a live video. I come say, "Oya, go and give me this thing. Comb my hair. Oya, repair my face well. E good. If dem see me, I don't feel." I no dey do one. If it is bedroom slippers, na dey my leg, I go use am. As I take enter, I go do am like that. I no come this life come impress anybody. I just wan be me. I no get another reserve. As I be for ground, na so I be for Facebook. As I be, no remainder. And I no still pray make God give. I still dey pray to God every day. Say, "God, no let me know how far as I take dey." Because when you don't know how far how you take dey as a human, you come begin dey misbehave. You come dey assume. You come dey wan raise your chest. You will not be leaning on your own understanding. I no wan know as I take dey. I no just wan know. I want you dey free. I no wan know say na dem be Osakwe no put. That is why I don't like hailing. Say you come dey hail me. Wetin you dey hail me for? I hate hailing. One thing wey I don learn for this life is one needs to bring his or herself down. Bring yourself down. I dey my house when I receive call. Brum, brum, brum. "Hello, comrade, how are you?" "Fine, ma. I greet you, ma." "Yeah. Text so and so number. It's close to Christmas. I don dey try reach you since I no fit." Go collect okporoko. Okporoko. Huh? The call never finish. I dey see, I don run enter inside motor. I wan go remove the okporoko. As me you dey talk so, e no be say I wan buy one your changer. See, my soup thick. My soup, e thick. Na okporoko. Na as in, as you dey eat the okporoko, you know when you You know those baza baza na, na be okporoko so. When you cut the eba, the soup no see space. So you even forget the eba, you remove the okporoko, you put am for mouth, you draw, come out, you dey draw. You see the part where it, I don't know, I no fit explain the sweetness because the sweetness too much. The okporoko still dey. Maybe tomorrow night you come see say I come out now, my body come fresh. You don't know say na public support okporoko na e fresh now. Public support okporoko na e fresh now. I no give the person money. I no know am before. I no dey owe am. E no dey owe me. E no buy something credit wey say e wan come pay me, take give me okporoko. No. E say, "Go and take okporoko." I rush that okporoko. I no tell you lie. I rush the okporoko. I did C of O for one man, Mr. Lugard. He looked me from up to down. As he come Nigeria, he said, "Where are you, comrade?" So I reach where he dey. He give me, see, Italians should forget. Even if say you get money, even if say you get money, your money long. You no fit see that kind shoe buy for Nigeria here. Ah, yes, they will give you another one kind correct aba. Aba na yan they will give you. You no fit see am buy. It will not be about your money now. But this person came and he, because C of O, because he confirm am say the C of O was a legit one, and he see am, I give am a file number, he take go check. Somebody asked me yesterday, say, "Comrade, how far is my C of O going?" I said, "That was why I gave you a file number. You have the right to check, to know the progress of your activity. We are going to work to ensure that your C of O come out." The guy carry, this man, Mr. Lugard, I put the video for social media. He carry the shoe, he hand over am to me. If you see that shoe, me know wetin clear. Even if say me get money, me no go buy that kind shoe now, because if I do am, e fit affect my economy. Somebody carry am, he dash me. No be say he no pay me for the C of O. He pay me. He pay me for the work wey I do. And I no remove 1 naira. He give me my own payment. And still, he carry shoe, Italian shoe. You fit say, you fit talk say, "I no be just a mere Italian shoe." To you, because you are in diaspora, it might be a mere Italian shoe. But for to me, na gold. Because me never go Italy. Talk less of say I will come fit bring Italian shoe company. So if somebody now gives me Italian shoe, it might not be anything to you because you dey see am every day. But to me, as a local content, wey me be, na something. Na major something. Not just something. Na major something. Na e be. It might not be anything to you because you dey, now I talk one, I make one post, I say, travel. If you never travel, no matter how educated you may be, you cannot compare yourself to who don travel. Some people come talk say, if we get some Benin brothers and this, that, wey dey Facebook, dey misbehave. They say they behave like homo. If not be, if the person dey travel, that's true. If to say that person no travel at all, e for be big mistake. So na the level of education wey e brain go fit work reach, na e reach, and na you dey see say e dey display there for that travel. If to say e still dey here, you know say na person wey be say dem no fit even count am at all. So there are different level of education for different persons. So even if you see somebody dey misbehave, believe me, if to say e no get that kind of exposure wey e get, e for be problem to the society. So for those wey don travel out, we might be, let's take an example. We might be good, we say, they'll say, "What is this?" All the things wey we say we learn for school, na board dey write am. People dey wey dey see all this thing with eye. As a professional town planner who is very, very competent in surveying, all the instrument wey dey take dey survey, how many of the instrument we get apart from GPS and theodolite? We don, some persons don have, how many people fit buy little John, roller grips, surveying instrument, ranging material, leveling instrument? But there are people who sees this instrument as they wake up for house or diaspora, they don see am. Once they wake up from their house in the diaspora, this thing wey they write for us for board, they'll say, "The theodolite is like this, the leveling is like this, leveling instrument is like this, the little John is like this, your GPS." These people sees it on a daily basis. So no matter how competent you may be, travel is one of the basic rudiments of education. It's one of the basic rudiments, and this is just the desideratum of the discussion. So when I talk and say you need to travel, some people say, no, it is the fact. I cannot come and tell you here now, say I never travel. The only place wey me don travel reach for this full world wey I dey so na Cotonou, and na motor we go back for Porto-Novo, for Cotonou. Na motor we go back. After there, na Benin here I dey 24/7. Although I don travel most states in Nigeria, but I never come out. I no come out come dey follow person dey compete say, yeah, I don go this place now. I don, na lie. The first time wey me enter plane, as I enter, I never enter plane before then. I no come here come dey proud say, you know how people dey do now, dem say dem want to take picture, make you know say dem dey enter plane. No, me, I no sabi call join body. Because only that once when I enter that plane, fear no let me enter plane again. I get phobia for plane. How e happen? As during post-election crisis in the north, we use motor take go. Now to return back, we dey Bukavu barracks. I needed to fly because if I say make I use land, we will be attacked because I was a corper serving my country as at then. That was about 10 years ago. Yeah. I was serving my country. The next thing, Jawa don burst o. Now say make I, the same money for me. So I dey tell you so, Almajiri sef wey dey beg for north get money pass me then. Ah, my mom see my family, all dey send money come. And dem send the money come. The money big for me. Let me say me, ona ba me, why you na ya? Me why you go na aeroplane na? Ah, oh. Na so someone you carry this whole money, just to enter aeroplane. My man come tell me say if I no enter, something come happen to me, and dem say na greediness kill am. Dem give am money, e no gree follow plane. E still go follow land. Na say make I go pay. Now I go pay o for Kano airport. Dem come give me boarding pass and the rest. As aeroplane wan move, my belle don dey make lugulugu. Small pikin wey sit down near me, no even know whether na plane. That one, he don enter plane. He begin say, he just dey talk. One other girl dey near me sit down. Be your bone. On my belle don lugu. The plane dey move. But na there me know say gallop dey air. Na there me know say gallop dey air. As the plane dey move, this small pikin dey talk. Hey, so when I came, my daddy na the other girl dey corner. Na me quick strong my face like say nothing dey happen. All my eye dey turn me. I pretend o. Make the girl no come talk say, ah, this bros na your dig way. I just dey say, as the plane don move, e don dey air. Now I balance. I come say, when we don dey reach Murtala Mohammed Airport, dem come say, the people wey dey inside plane come dey announce say we soon come down. So everybody should fasten your seat belt. Now say make I from window, that window wey dey make from there observe ground. So I observe ground, street be like pelebe. You know as slim as this thing wey women take dey plait hair before. Ha! I begin pray o. Father, I beg, if you fit survive me for here, we never try it again. Amen. Inside my mind o, the girl wey dey corner dey talk. The young underage girl wey sit there dey talk. Pe, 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 pe. I quiet. That one dey talk to me. No, e surprise, I no dey answer. I dey on my own. I dey pray. As dem drop us for airport, I say, I come down. That was the last time wey I enter aeroplane reach. 10 years ago. 10 years ago. As I come down, I shock. Now that time till now, if I want travel go anywhere, I suffer enter transport for road. Road danger, we know, but I get phobia for plane. So I no come and come tell you say that when I travel one and another, I no like if you egbe. If you egbe, I no like all this way they call Germany. Me, I be local person o. Sorry to say o. I dey very, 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 and I'm very comfortable with this local. Maybe when I don reach, I don grow reach the level like una, Those wey feel say they big, I will still be great like that. But for now, I'm just normal local Osakun Okudi. I say I shock. The thing shock me, no be joke. Play. And when we dey air, was it the year group? Make on the, I no fit ask the girl wey dey this side. I no fit prove the, but make go pass the place make gbudu gbudu gbudu. Ah, so gallop see the heaven. Because we no know say, we no think am say na sky, na heaven. Gallop dey heaven. Ha! As I from window check am, when I see road, road wey be no say wide. All of them be like pelebe. As e slim slim thread. Now prayer start. Father, in the name of Jesus, let me come down from this place successfully. Never allow anything to happen to me. I dey pray. I dey pray. So I come down. That was the last time wey I enter and reach. Sometimes when I, you know, some girls that, you know, for social media, you see them, they'll come and they'll go near where plane they want enter, they'll do their picture. I hear they say, "Hey, so these people no dey dread?" That means of transportation and water transport, I fear am die. I sabi swim o, for river fine. I sabi swim. But all of a sudden you look here, you look here, you look here, you look here. Now water touch up, touch up. You say me dey. That one na the only reason why then I no follow men pass through land enter Europe. No be say Europe no dey our mind then. I dread am die. I dread am die. I know your feet. That's why I see the hey men wey gather men, wey stash men do am. If not be them wey do am, my brother, let me tell you the truth. By this kind of time, men for dey chop men for street of Benin. Under many say people see move. The foreign exchange dey enter this Edo. People see dey chop people. No talk of say maybe everybody else remain. No job. Bros, people for run o. People for run. So in the year 2021, I want advise everybody. Move remove this saga. Quarrel. Me, I no dey do saga o. That's why if you like, you talk to me for now till 50 years. Na your page you dey use. I cannot go and reply you say, "Me, I go dey follow you talk." Na only when I see am say you talk lie, and I know silence is consent, I will quickly bring evidence to the world to see. No tell me say no, no respond o, no your talk that thing. Leave am make dey talk. No, leave am make dey talk. Some people fit hear am and you think say na true. So we respond appropriately, provide evidence as a response. That's what we call this exchange word. So because of this, I'm begging every one of us. This life is too short for us to have enemies. It's too short. Do you know why? By tomorrow, person wey you dey say you dey vex, you're just surprised tomorrow you no see am again. Everybody remember the song of Lucky Dube. Nobody believes say death dey until you becomes the next victim. So because of that, make peace. The Bible said, "Be peaceable with all men." Make peace. You dey strive or you dey clamor for peace. It's not a sign of weakness. You are not weak. If you know us to be a fighter online, you know us as a street credibility. I will still tell you say we need peace. And you yourself don witness how we take fight online. You fit say anybody fit your pursue us this online say, "Hey, no." If you know how we take dey fight online, but when you dey bring the fight, we dey call for peace. It simply means that we do not want rancor within us. It will be a shame if a supposed brother and brother continue to confront themselves on media. Na me dey live video here. I have never seen an Igbo man or Igbo woman negative live video against themselves. Go and check YouTube. This one reply this. This one reply that. So and so person prick. So and so person do this one. This one goes to sleep with this. They go and check. All these sets of discussions is coming out from only one locality. And that thing dey bring down the reputation of our people. Thank God today we are now having more educated people than as it were in the past. May God continue to bless you all. May God continue to bless you all. Somebody say, na abroad money na im help Edo State. You are 100% right. Apart from Edo State, go and check if you see, use statistics. Edo, see, the money we receive in foreign exchange as a nation, 90% na from indigenous personality wey dey import. No, na Edo Igbos import into the country more than anybody. And our importation runs in billions. Billion, millions upon millions of dollars. People bring in euro. We are converting all to dollars now. People send in money to Edo, to Nigeria, different business here and there. So you are not wrong when you say na abroad, na help Edo. It is the truth. And that is the reason why you left to the abroad. Because you're going there now, not only help your family alone, including we, you are helping us. Now let me give an example. C of O, we dey take C of O, C of O, C of O, C of O, C of O. Who really needs C of O? Na those wey be say dem no dey around, they need to secure their property. Let's take an example. Where me build this my matches box put, where for the broadcast now. Before you enter, say you wan come dig foundation, if dem say na empty land, I don hear, I don run come. We go drag am. Usually drag am. But what if I no dey around? I wan take run come. So I need a C of O to protect my property. The question is, how many people really dey fit do C of O in the past compared to now, wey the governor don make am so cheap? Before, outside surveying, you never fit do C of O for one land at a cost of 1 million. Outside surveying, when dem come tell you other requirements, you come dey surprise say 1.5, 2 million. And the possibility of having that C of O is in 11 years is in doubt. But today, Obaseki did not only reduce it to the barest minimum, he gave a period of, no be him give that one. Let me quickly clear the air. The 3 month C of O application process is the law as contained in the Land Use Act of 1978. It was a land use decree, but it has been embedded into the 1999 Constitution and it is part of the Constitution. We have other laws like the Urban Regional Planning Law, Decree 88 of 1992, the Town Country Planning Ordinance of 1946, the British Town Country Planning Ordinance of 1946, the Town Country Planning Law, Cap 165 of Edo State. There are so many laws. But the law states that C of O 3 months. But in Edo today, we have backlogs. So many applications. So many applications. Now, let me quickly say this. Before I say this, that's so many applications. So we dey peg and say in 4 months it will get to you. But let me quickly say this. Even if you pay all the money for C of O application, you pay for the tax and everything. If your land na government land, they can never give you C of O. You can never, even say you pay, paying does not guarantee you of having a C of O, except if that land is not a government land. And in government land, we get different. Today na Christmas, I be no wan go into land, but some questions requires me to give an explanation. Government land falls into different category We have what we call category A, category B, category C, and category D. Category A, comot your eye there. That one na army salary, no your look am. There's no way you can have a C of O, even if you are close to the governor. Because it's categorical, category A shows that government have an interest on that land. The same thing with category B, but there are some category B where you can as well get C of O. We still know how they take dey pass am to get that C of O. Then category C and D, that's tell you say na government land, but government is in the process of de-acquiring such land. The question is, what is de-acquiring? Government can acquire and de-acquire. A land acquired by government, we say this land na government land, like those Okaroma community, Obagie, those Ogba communities in Ogba, government land many for that area well well. No be all be government land o, get it clear. All those dem Obayanto, government land dey there. So when you want buy, even if you know down, say even if they tell you say na category C, as far as you know, no buy o. If you don't know, it don happen, na different case. We still know how to pass am. But if it be category A, comot your eye there, you no get how we take pass am. Even if say government no come take am today, government must surely come in the future. The truth is, I no jump into this work. Say they say na the rain now, I want jump. No. I studied this thing in school, right from my ND days to my current educational status. To the date, I am a professional in this field. I said something about I read land. Somebody said there's no profession like land. I laugh. Yes, you expect me to call the name of the profession, but what we deals on is land and the use to which land is being put. So you can't tell me anything about land. Apart from my academics in the area of land administration, we as well do community land issue. So when you want to tell me about community, I'll just laugh. Maybe I go do survey for some community. I tell some of my clients, I say, no be stubbornness. If me go site, you no fit seize my things. When I say you want seize things, even say you be the head of all career, you no fit seize my things. I no go fight you, I no go quarrel with you. But you go know say you wey be Okaigeli, person you dey follow dey discuss, don still do Okaigeli. No be you start am. Even if say I no be the chairman, but I was a vice chairman. I tell you all. So that alone na experience in respect to land matter. One single land document can sell a whole community. You will see that they will bring approval come out. I want quickly still say this one. I get one case like this. You want buy land, they'll carry approval come and give you. We have two. We get different type of approval. They'll tell you say 10 plot of land. They'll bring 10 plot of land approval come. They'll say, they gave my father this 10 plot, or they gave me this 10 plot. I am transferring 100 by 100 to you from this land. They'll transfer to you. Una go lawyer place, go write. Why you no ask them say, where the remaining nine plots? If they say they don transfer, na that same paper they'll carry go meet the next person. In fact, the paper wey you take buy, me fit still carry give my friend say use am take sell that your land. This one carry give this one say use am sell your land. So carry give this one say use am sell your land. So one paper fit sell your community. Now when they bring approval to you, like the case wey I see, I tell the person, I say, some of these lawyers, they no dey gree wan talk truth because they wan collect money for agreement. Now, an approval, the big committee approval, they give the land to one man. The man name dey there. Person wey sell the land to you, wey say transfer to you, e name no even dey approval. How you take use that approval sell? Lawyer see am, lawyer no study am, e carry am, e write agreement, e collect your money, 40,000, 50,000, 30,000. Say e don write agreement, say carry go, e no concern am. So family, because I believe say if he advise you with, give you the real advice, you no go come again. So e go just quick collect money, give you approval wey dey disjointed. Una write finish. Then if technical person see am, say, "Okay, this is approval." Approval carry Mr. Johnson, who go sell land na Mr. Osakpawa. How e take come to play? How? What is the correlation? Reconcile am. E no match. But lawyers, instead of them to say the fact, they'll do and they'll collect money. Make una carry una own go. Some of them say, and again, let me quickly tell you. Mercy open this one, and secret I dey give una so. No be all land document they accept in court. Say because you get deed of transfer, you say, "Okay, when they go court, you go bring am come." If that lawyer no get C, if no be recognized barrister, he put one red, I just finish, he go dey gum one red red thing put. You say, "Oh, Oba, Ayiwa, now I see like." It is, see, if you carry that document go court, they'll throw you. So when writing an agreement in respect to land, look well. The lawyer wey get C cannot write agreement for you 20,000. Lawyer wey get C, a real lawyer recognized. No be all lawyer be lawyer o. Say because you open one chamber. Yes, he go school, he read law. He go law school, he come out. But he never register. He no get C. You run go there, you say, if all lawyers na lawyers, which one come be charge and bail who dey talk? So before you do all this, before you do all this, put your eye down. But above all, all this story wey dey talk so, once you buy land, even before you buy, tell the person say, "I wan buy this land. I agree to buy am. I wan survey am first." If e require you to say, maybe una price 2.5 million, you tell am say, "I wan deposit 100,000, I wan survey am first." Do am like that. When you survey am, you go use the pillar number, the plan number, the beacon number, and the coordinate of that land to write your agreement. Tomorrow, when they want to shift you there, because when they take you to court, or you take them to court, say, "I buy so and so land," they say, "Make I comot there." I say, "I no dey comot, I no dey go anywhere." The community will come to say, "Honorable court, this man no know where we show am." And na when they show you, you dey o. You go say, "No lie. Na there they show me." That's okay. Please, can I see the beacon number, the pillar number, as the case may be, the coordinate of such land? Let's get the chart to know say na that particular land. At the end of the day, you no get any of this thing for your approval. Even if na you get the land, court go throw away your own. But all these things wey we dey talk so, wetin you need to protect yourself from all is the C of O. All this one wey na so e be this one, na so, all you need to protect yourself from all is a C of O. A government cannot take your land when you have a C of O to that land. It can never happen. You will be subjected to what we call adequate compensation. Adequate compensation. When you have a C of O to land, and there is a Latin maxim or terminology that states, "Quicquid latetur, solo solo cedit." He who owns the land owns what is fixed and attached on the land. Court go rule say, having been able to tender a statutory right of occupancy on that land, we hereby rule that Mr. So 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 should uproot his house and any other property on top of the land within 24 hours. If not, so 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 takes over the whole properties. You wey go run enter the land because you say you get big chest. The person wey get your phone, suffer collect the house. You own na to pack him. Or is say government can still take your land. They see, government can revoke your land on the ground that, let's take an example. You go, they issue you C of O based on friendliness. They say, you take, you dey share government land. Say that land no be government land. You no buy government land, and you get normal C of O, government no fit. Even if say government want to take it, they will compensate you. Government cannot take your land, say go. Except say maybe you go collect government land. You know say na government land you buy am because your friend na governor. That governor come say, "Okay, let's just give him C of O." A new governor can come and say, even if you, because governor is the one issue the C of O. Even if you have C of O on this land, this land is a government land, they can revoke it. Outside that, a government cannot revoke a private land. Now, let me state this in terms of land administration. Let us know today. They have what we call right to family land. It is recognized by the Land Use Act of 1978 that came out with the C of O. Right to family land, right to communal land. All these are rights to land. That's why you have what we call customary right of occupancy. I don't want to go in details. Today na Christmas. Na people push am into this discussion. But when we dey do our subsequent live video, we are going to expatiate on this. When the government gives you a C of O, you collect that C of O. My dear brother, once they illegally revoke and say, "Hey, give me, give me," you don't need to make noise. Go to court. Then they win government for court. Go to court. Are you afraid of court? Go to court. You will win your case when you collect your thing back. C of O na one paper. But the power wey e carry no go there. The power wey e carry no go there. Thank you very much. I want to say very big happy Xmas to you all. Osakwe Okwodi is indeed very grateful for your magnanimity and kind gesture thus far. Amazing, yeah? No be only we dey life. No be only we dey Edo. No be only we sabi the work. No be only we dey do the work. But you choose to patronize Osakwe Okwodi. What else do I have to say rather than to say thank you, thank you, thank you? No get another thing wey I fit talk. Na that thank you. I no fit tell you say you no dey help me. You just dey help me o. You dey help me because even if na 10 naira I dey get from the work. Let's take an example. When I tell you say pay money now, you don pay. You dey pay 10,000 naira to my company to carry out that exercise first. Then we don do am, you come give us our own. Government no tell am make we dey collect that 10,000. If we collect 10,000 naira for five people one, that no be money. No be money. Then I come say you no dey help me. If you no pay that 10,000, you no pay anything. You no give me the work. I want to move. How we want to move? So my phone number remains 070 3610 9939. I don get one Airtel now, but I never know the Airtel for head. Now dey do live video so because where I dey now. Okay. I have the Airtel now. The Airtel line now 08120 107155. Airtel line 08120 107155. Then I get Glo line again. 08079742172. 08079742172. Then my WhatsApp, this one, I go use this one for WhatsApp, this Airtel line. So this 08126, sorry o. Disregard that Airtel line for now. Disregard that Airtel line. Not sure say I call am well. I'm go disregard the Airtel line, please. That 0812. Disregard it for now. I have to verify it. I just new buy am. Man, I will give you wrong number. So disregard the Airtel line. But when I don rectify this Airtel line, e go be my WhatsApp line as well. So I go come get two WhatsApp. But my WhatsApp line currently now 07036109939. 07036109939. That's my WhatsApp. Somebody asked one question just now. He said, "How much to get all these things done?" Yes. All you need as a requirement in C of O is na three. Make we tell una this stage. Una listen o. One, inside C of O we get the application process. E get where you go do, dem go call you for inspection. Then when dem don call you for inspection after paying 50,000 for the C of O application, dem get wetin dem call offer letter. Then you go pay for assessment. Assessment for 100 by 100 is about 33,000. So that dey fall below. 1 by 2 is about 50,000. At times dey fall below. Na only that two I go fit tell you. The rest, I never see assessment for 2 by 2. I never see assessment for 1 by 3. Beyond that, but in agriculture, if you like, it be 200,000 plot, the assessment is not always more than 40,000 because the government is encouraging agriculture. But for commercial, so the point is, assessment is based on the use to which land is being put. Some people dey wey be say dem dey follow us, dey do the same work. When dem don watch Osakolo Okoni live video, dem come use am go take dey talk. So that's why you dey say I no dey quick want to discuss in details. Excuse me. Hello? Good afternoon, sir. Sir, I'm on a live video, sir. You call your boy back, sir. Yes, you are on to Osakolo Okoni. I'm on a live video, sir. All right, sir. All right, sir. Sorry, sir. Please, sir, forgive my negligence. Yes, sir. Yes, sir. Okay, no problem, sir. Okay, sir. Thank you, sir. So, that is it. These are procedures that you must follow in C of O application. Thank you very much for listening to me. I remain my humble self, your number right activist. Give me some minutes. Let me confirm that Airtel. Hello. Now, I've confirmed the Airtel line. Yes, the Airtel line is Airtel line 20107155. 08120107155. You can reach me there as well. Thank you very much for listening to me. I remain my humble self, your number one activist, Comrade Stanley Osazeh Osakweno. I say a beautiful and pleasant happy Christmas to you all. Thank you very much for joining me. Bye for now.